Sini tipra sani nokba bokeh bini nok nongkha joro no yang digi thu yang digi ni sau sini omo uchui para don chandra uchui para ni miao no baikha ge miao prai sini oro 12 ta to nok baijak tong তোর মনে ফেলা করবো না hambai don chandra uchui para ono uchui kini uchui somas ni bini nok nagi nok pura nian nobar kotor fainai pura tin dok khubi telang pekya nok rok nostong baikha gai sini bukhuk jek norok nugui mankana gai geseng khanaka mia geto seng purbo manik kobo seng visit khlaika ke aro prai 12 ta nok gai sini yang pochim digi wo 2 ta nok gai kunui nok wo kaisa gai ke kuno mote tin kesam rok nai borok bulaika gai bulai mani pore wo bor aro no kuno mote bulaika gai omoke bui malia haipano seng SDM office seng information dikha gai riwina seng visit khlaina phaika gai mia যত জায়গানো সেম প্রবলেম চিন করবুক সাব ডিভিশন তো পুরা কারেন্ট করেই থাকা কারণ পুরা কারেন্ট খুঁটি রক বাই বাই নাই ইয়াং নব বাই বাই যাক পুরা মিয়া পুরা সালচা পুরা বিজি মিয়া তো আরো সকালে আবার তিনি সবাইকা তিনি जों নাইখাইকা গে जों আশ্বাস রেখা বরং মান খাই বাইকে जों রুনাই বরং जों অবন जों চেষ্টা খাইনা গে আরো চিনি তাংগ্রাক চিনি ভাইস চেয়ারম্যান দंगो চিনি আরো অবশ্যই সমাজনি ata bai obke bini bosla rok bokhamjak rok tongo gesini leader rok phaijak tongo to o jagaya sara korbuk sub division o joto jaga no watui nobar phaijak nok rok nostong baijak gai oino jaga to ang asuk sia kintu sin korbuk sub division to raino sinoro message sopai tongo ge joto leader bo haino operate khaiteng jogajog khaiteng borokni manthai borokno rwnani bagui SDM o jogajog khlaiteng tosil verification khlaiteng borok tosil no bo information rwna nangnai properly jate chini public rok borokni manthai mannani bagui जों যতটুকু chini সরকার ফারি khlaijak সরকার tongsak जों khlainai lokorokni bagui tei hansani bisingtui जों khlaino tongo agi bo khlai ta bo khlai bwskang